Oke, berjumpa kembali dengan kami dari tim Indo Gamers TV. Kali ini kami membawakan dua buah produk dari Shota, yaitu sebuah low end, mungkin ya lebih tepatnya low end gaming mouse. Jadi bagi Anda yang ingin memiliki gaming mouse tanpa harus merogoh kocek dalam-dalam, ini salah satu option yang bisa Anda beli nantinya. Oke, di sini ada dua produk, yaitu GX1 dan GX2 gaming mouse. Persamaannya adalah di sini power by laser sensor. Di sini juga power by laser sensor 2400 dpi. Oke, masih sama. Kemudian di sini kita lihat juga sama, 800, 1200, 1600 dan 2400 dpi. Jadi kita bisa ganti-ganti dpi-nya. Rubber for better grip sama, ada rubbernya juga berdua. Nah, sementara untuk setiap seri ada 4 pilihan warna: red, green, blue, yellow. Red, green, blue, yellow. Sama-sama memiliki 4 jenis warna. Di sini kami dapatnya warnanya adalah belum bisa diketahui karena secara fisik sama kelihatan. Mungkin dari illuminate lampunya nanti yang membedakan warnanya. Oke, kita lihat di sebelah sini Ambidrodux design, berarti bisa dipakai tangan kanan dan tangan kiri. 3G laser sensor sama hyper response button, kemudian 1000 Hz ultra cooling, on the fly sensitivity, dan sun plus gaming sensor. Kemudian di sini gaming optimize sensor, precision, ya yang tadi di atas tadi semua disebutin di bawah. Oke. Kenapa kami sebutkan low end gaming mouse? Karena mouse ini bisa Anda dapatkan di pasaran dengan kisaran harga sekitar Rp100.000 mungkin. Bahkan ada, kalau Anda pintar mencari, bisa dapat di bawah atau bisa tepat atau di atas sedikit. GX1 dan GX2 harganya juga sama mungkin sekitar, cuma membedakannya adalah modelnya saja. Oke, kita coba buka dulu. Pertama adalah GX1. GX1. Dari kotaknya yang berwarna merah, jadi kami yakini bahwa ini lampunya nanti illuminate-nya akan berwarna merah juga. Oke, packingnya sangat sederhana sekali, packagingnya tidak ada istimewa, tidak ada kertas petunjuk atau apapun di dalamnya, benar-benar pure bungkusnya, dan juga langsung mouse-nya ringan, masih yang kami temui. Kita bisa melihat bahannya juga tidak begitu spesial. Kabelnya tanpa braided, benar-benar kabel mouse biasa, tidak dilapisi oleh emas. Secara clicking ya lumayan, kita dengar clickingnya, secara clicking lumayan. Middle clicknya agak keras memang, tetapi masih bisa. Scrollingnya juga enak. Di sini ada pengaturan DPI-nya, CPI atau DPI, maju dan mundur. Terdapat 2 thumb button di sini. Cuma dari yang kami rasakan pegang di sini tidak begitu nyaman. Apalagi dia terkena sisi yang di sini. Jadi kita bila menekan dia tombolnya bisa sampai masuk ke dalam, sangat menghambat. Permukaan atasnya rubber memang anti slip, tapi di sini plastik biasa, tidak ada anti slipnya. 1, 2, 3 MOSFET, dan di sini katanya ada laser technology. Tidak ada keterangan driver atau apapun. Di sebelah kanan, walaupun Ambidrodux, tetapi dia tidak memiliki tombol tambahan atau thumb button di sebelah kanan dari mouse-nya, sehingga yang bermain kidal tidak bisa menggunakan thumb button, atau bila ingin menggunakan sangat repot sekali menggunakan jari manis. Oke, itu yang pertama, GX1. Kemudian
2 kami mendapatkan dengan yang berwarna biru. Sama dengan GX1 tadi, tidak ada apa-apa isinya, langsung ke device-nya saja. Secara berat juga hampir-hampir sama, tidak ada perbedaan. Mungkin yang berbeda di antara kedua ini hanyalah desain. Secara desain kita perhatikan. Oke, desainnya. Kalau saya personal menyukai desain yang GX1, GX2. Tetapi untuk penekanan tambatannya GX2 sepertinya lebih nyaman dibandingkan GX1. Karena di GX1 ini jauh sekali untuk bisa masuk ke dalam dan ini terhambat oleh body yang ini. Sementara kalau ini tidak begitu. Clickingnya juga lumayan enak. Mouse speednya terdiri dari 4. Di sini 3, di sini 4. Ada tombol DPI-nya juga pengaturannya. Scrollnya enak. Dan sama seperti yang tadi, walaupun Ambitel Drux, tetapi tambatannya hanya ada di sebelah kiri. Kabelnya juga tidak ada perbedaan dengan yang tadi. Oke, kita akan melihat Illuminate-nya setelah kita colokkan ke laptop yang kami miliki. Oke, kedua mouse ini sudah kami colokkan ke sebuah laptop. Kita lihat di sini, ternyata dugaan kami salah. Kami pikir satu mouse memiliki beberapa model atau jenis warna lampu. Ternyata dia mewakili semuanya. Jadi satu mouse ini bisa berganti-ganti warna. Kita lihat di sini di GX1 maupun GX2 tetap round terus berganti-ganti warna. Jadi secara visual sangat enak dilihat, warnanya berganti-ganti terus. Oke, sekarang coba kita lihat kemampuan dari mouse ini. Kita lihat di sini. Kita coba ganti DPI-nya makin kencang banget. Berakhir ini yang lambat, paling lambat. Jadi tidak ada patokan. Kita tidak bisa mengetahui lagi menggunakan profil kecepatan yang mana, benar-benar harus kita rasakan. Dan yang pasti tidak ada onboard memorinya. Tidak memiliki software tertentu. Jadi ini juga tidak tahu kegunaan tombol sampingnya ini apa dan di mana untuk settingnya. Coba kita buka google.com. Ya, kita belum terkoneksi ke internet. google.com. Oke. google.com sudah. Tombol ini kita coba tekan apa fungsinya, dan coba kita cari ya. Oke, jadi tombol ini berguna sebagai secara default sebagai forward dan backward dari browsing, kembali dan maju. Seperti yang saya bilang tadi, secara kenyamanan kita lebih suka di GX2. Untuk setting sendiri secara menyeting tombol samping ini kami belum mengetahui. Sepertinya harus memiliki sebuah software khusus atau aplikasi khusus atau game yang memang bisa customable key. Mungkin kalau yang saya tahu itu ada di Dota 2. Itu saja. Secara ini standar oke, lumayan. Clickingnya juga cukup lumayan. Untuk kelas low end gaming mouse performanya
boleh dibilang kategori lumayan atau bagus dibandingkan harga. Bener. Dia menggunakan laser teknologi, tidak ada perusahaan. Oke, sampai di situ saja review kedua gaming mouse yang kami dapatkan. Sampai berjumpa lagi.